Croeso. Mae'n dda cael eich cwmni chi unwaith eto wrth i ni fynd trwy gyfnod yr advent efo'n gilydd. A heddiw fe gar ni sôn wrthoch chi am hanes sy'n cael ei chysylltu ar wyl yn aml iawn. Sef nofel fach Charles Dickens, A Christmas Carol. Bob blwyddyn mae o leiaf un ffilm neu addasir ohoni ar y teledu. A rhaid i mi gyfadde, dwi'n wrth y modd yn darllen y nofel neu efallai'n gwrando ar rywun arall yn ei darllen tua'r adeg yma. Mae yna fersiwn gwych ohoni ar gael am ddim ar BBC Sounds ar hyn o bryd. Nofel ydy hi am Ebenezer Scrooge, y cybydd ofnadwy hwnnw, sydd erbyn diwedd y nofel wedi cael ei droi yn berson rhyfeddol o hael. Yn wir, mi bydd y saceus i hynna'n yn teimlo ddigon rhinweddol yn wyneb y person crentachlyd sy'n cael ei ddisgrifio ar ddechrau'r llyfr. Fel y gallen ni ddisgwyl, mae Dickens yn ysgrifennu'n afeilgar tu hwnt, a'i ddisgrifiadau o dlodi ac anhegoch i oes yn nodweddiadol ohono. Fel dwi'n dweud, dwi'n mwynhau darllen y nofel tua'r adeg yma. A heddiw fe hoffwn i nodi dau beth amdani. Un yn gadarnhaol, a'r llall yn negyddol. Gadwch i mi ddechrau gyda'r hyn sy'n gadarnhaol, efallai bod hwn ddim yn bleserus iawn i feddwl amdano. Yn y nofel, cyflwynir Scrooge fel dyn hunanol ariangar sy'n gofalu am un peth yn unig, ei gyfrif banc. Mae hynny wedi wneud o'n berson mwyaf anifyr a di hwyl yn ymateb i lawenydd a dathliadau'r Nadolig efo'i ba humbug enwog. Ond yna mae'n cael ymweliad gan nifer o ysbrydion. Ysbryd Nadolig ddoe, ysbryd y Nadolig presennol ac ysbryd y Nadolig i ddod. Ond cyn hynny, mae'n cael ymweliad gan un arall. Ysbryd i hen bartner busnes fe farw rai blynyddoedd ynghynt, Jacob Marley. Mae hwn yn ymddangos fel pe bai mewn gwewyr cyson. Mae ganddo gadwyn hir a throm o'i amgylch a honno gyda nifer o cash boxes, allweddi, llyfrau cyfrifon a ffyrsiau trwm ynghlwm ynddi. Mae'r pwysau yn ei lesu, ond fedar o ddim cael gwared â hi. Mae Scrooge yn gofyn iddo fo, wel pam o ti wedi dyrwymo fel hyn, a mae ateb o yn iasol. Rwy'n gwisgo'r gadwyn a luniais yn fy mywyd fy hun. Fe gweithiais i ddolen wrth ddolen, lathen wrth lathen. Fe cymerais o'm hewyllus rydd fy hunan ac o'm hewyllus rydd fy hunan y gwisgais i. Yw ei llun yn ddieithr i ti, meddai fe, wrth Scrooge? Mae'n ddarlun, dych chi'n gweld, fod Marley wedi gwneud y pethau hyn, yr hel cyfoeth, yr arian ac air, yn eilunod. Roedd hi feddwl o fwy yn y llyfrau cyfrifon nag yn ei gydryn. A'i fryd darlenwi i bwrs yn fwy na chynorthwyo yr anghennus. Cyn gadael Scrooge, mae'n ei arwain at y ffenest ac wrth i enta edrych allan fe welai lu o ysbrydion tebyg, gyda chadwyni yn ei rhwymo a phob un gadwyn wedi gwneud o'r eilunod roedden nhw wedi cyfrif yn werthfawr. Mae'n ddarlun dirdynol o gyflwr dyn oherwydd da ni gyd yn dewis eilunod. Pethau sydd mor werthfawr yn ni fel na fedrwn ni ddim i gollwng ymaith. Bydde bywyd ddim gwerthu fyw sy'n ni'n colli'r rhain. I ddweud y gwir, mae'n ddarlun o uffern. A mae'r darlun yma'r un mor ddychrynllyd mewn gwirionedd a'r syniad o gael yn bwrw i'r llyn o dan a baratoed i'r diafol a'i angylion. Mae'r ffaith yn bod ni wedi dewis cael yn clymu un heilunod. Yn bod ni wedyn yn gorfod i cario nhw am dragwyddoldeb, yn gallu gwneud dim ond dyfaru o gofidio a chwyno, a tragwyddoldeb wedi jyst yn mynd yn un gwyn na ellir i hateb ynddo ni. Mae'n frawchus o ddarlun. Ond
da ni'n gwybod fod Scrooge yn cael dianc o'i gaethiwed. I fod o wedi bod wrthi yn creu ei gadwyn ei hunan erbyn y diwedd, mae wedi rhyddhau ohoni. Mae wedi troi fel siaceis gynt i fod y creadur mwyaf hael a llawen a charedig gwelwyd ar ei oed. A dyma lle mae gwendid y nofel i mi. Yr hyn barodd iddo fo newid oedd ymweliad gan ysbrydion yn gwneud iddo fo ystyried i gyflwr a'r dyfodol roedd yn rhuthro tuag ato. Ond ar ei ddychryn y braw afel ynddo ni, fel arfer tydi hynny ddim yn creu newid parhaol yn fawr neb ohono ni. Da ni wedi gweld digon y rai mewn argyfwng yn addo pethau mawr, ond wedyn unwaith mae'r argyfwng drosodd, wel, maen nhw'n ôl yn ei hen ffordd o hyd. Un peth yn unig sy'n ddigon i'n rhyddhau ni oddi wrth ein heilunod. Cariad a gras anfeidrol Duw. Gweld trigaredd Duw yn estyn allan tuag ato ni, yn y baban dyfodd i fod yn waredwr y byd. Mae dychryn o weld canlyniadau'n pechodau yn gallu bod yn gam ar y ffordd mae'n siŵr, ond dim ond cariad yr un oedd yn barod i ddwyn yn baich a'i gymryd i'r groes, naeth goncro'n calonau caled ni. A dyna pam bod angen mwy nag ateb Dickens yn ei nofel arno ni. Da ni angen gwaredwr. Da ni angen yr arglwydd Iesu. Gadwch i ni weddio. O Dduw ein tad. I ni falle anwybyddu y ffaith, y gwir ydy yn bod ni gyd efo'n heilunod. Y pethau da ni'n ei cyfri mor bwysig na fedrwn ni ddim i gwneud hebddyn nhw. Gallen nhw fod yn bethau da o arglwydd. Gallen nhw fod yn bethau gwych ynddyn nhw eu hunain, ond pan maen nhw'n troi'n eilunod, maen nhw'n dod yn gadwyn sy'n ein clymu ni a'n tynghedyn ni i uffern. Os gweled i fod yn dda, nid i roi ni olwg ar yr arglwydd Iesu. Y fath olwg fydd yn peri bod ni'n barod i roi pob dim arall heibio a bod ni'n glynu wrth yr arglwydd yn unig. Amen. Meddyliwch am hyn yn ystod y dydd. A dowch yn ôl fory, a mi gawn ni feddwl am rhywbeth arall.